Oh, ndak, nanti sebelah, nanti santai. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, berikutnya kita langsung melaksanakan acara malewatan soko kebesaran Mati Batungkek Bodi Datuak Mangkuto Amik di suku Koto. Pisah, pisah ciek tu. Yo. Simpuah kabakeh mulo kanduang, limpapeh rumah nan gadang. Amban puro pagangan kunci, pasak kunci malujo sopan, hiasan dunia akhirat. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji. أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. Dek lah bona sombah nan tibo dek solang di Datuak, tatu di tampak di ati, tabayang di hati. Solang tajumbo ka nan banyak, didongalah nyo bona. Jikok dikonang-konang, dioriang di sisi panjang, ditimbang pohon nyo rundiang.